Il PISELLO E ci devi sdattendo perché se io picchi al culo ci rimane Perché? Come perché? Perché è grosso Non voglio Dentro al culo Vieni, giochiamo Oh, Dio santo Santo per te, porco per me Do sta Kate? A scopà Come a scopà? Vabbè Jack almeno hai visto? Desolato non l'ho visto Allora appena lo vedi, gliedevi di mannaggio a quel porco infame, lurido, zozzone, cagone de Cristo È lunga, devo scrivere Scopate il topo e va a fanculo Ti piace il cazzo, beh? Te credo E le palle? Sì, pure le palle E allora torna qua Perché io C'ho due palle enormi Se torni qua O sai io per il pisello ando e cazzo Io mettetelo Ando me lo metti? Nel culo Eppure in figa Sì ti piace? Orgottio Tagli e spalanchi Chiap Io me scopo il cinesi mio Lui c'ha il pisello piccolo Cispi cacca chi Q u i i u u u a a Ma che cazzo hai detto? Sì c'è la piccola, è vero Ma le palle però ce le ha grosse A me sti cinesi mi hanno già rotto il cazzo Stanno da tutte le parti A termini si sono fatti in una città Li mortacci loro Mannaggia a Dio, padre der Sawyer c'ha ragione Sti cinesi di merda mi hanno rotto il cazzo Io il pisello c'ho la più grossa La cinese me la sgopo io Oddio sta zitto Ma perché te vi rompe il cazzo a sti cinesi? Chi te vuoi non se vuoi scopare una bella cinesi? E vedete se c'ha Per davvero la fregna gialla come dicono Porca madonna La madonna Ladra di merda Porco dio E invece là C'è sta cavator che c'è rompe lì coglione Cazzo Io mi sono rotto il cazzo di tutti i sti doppiaggi Porco dio Vaffanculo Vaffanculo Porca madonna Mi sono rotto il cazzo Vete capito porco dio Vaffanculo Grazie per la visione!